Oh, sakit lagi.
Gak sakit nih. Nah itu mah. Itu sakit tapi. Itu lempeng banget. Kadang ini batuk menaun gitu gitu. Iya. Ngerasakan lumayan ini. Yang betalnya itu nih. Ada titik-titik yang keluar toksinnya betal. Berarti ini pengaruh. Kayak seperti itu betul. Agak sakit. Madarane weco pun ini. Madarane pun weco ini. Oh. Lambungnya normal. Ini kan buat kelihatan. Si gomu. Ini ku telas weco pun madaran. Perut bermasalah, yang lain ikut. Kelihatan itu.